ntawm rab qeej no los txhais me ntsis ntxuag na, ces peb Hmoob yog qauv mus pha, qauv mus pha mas yog tus tom qab dua ntais. Tab sis Hmoob ces muaj rab hneev no na, qauv mus pha mas ua tus Hmoob ces hnub twg rov ntua ua qab ces yeej nqa rab hneev no. Hnub twg tas sab yaj no rov sab yeej ces nqa rab hneev no. Ces dhau qhov no ces los mus tog qauv mus pha, ces thiaj los mus rau ntawm zaj neeb na. Zaj neeb thiaj muaj kev yog mus pha, sawv daws taug txij ntawm Siv Yis Ntxooj Neeb los xwb. Tab sis mas tsis yog Siv Yis nyob nyob lam Ntxooj Neeb, vim Phaj Khu lav neeg los sib tsim txom, sab yaj sab yeeb sib tsim txom ces Phaj Me Tais tsis tau los kav, ces Phaj Me Tais hlub tshua txog niam txiv laj mej pej xeem hauv ntiaj teb, thiaj tau hais tias yog li no Txoov Xeeb Tsim Nyiam Keeb koj yog tus tsim ntaub ntawv rau ntiaj teb neeg, tau ntaub ntawv thiaj los thawj tau thiab los mus ciaj tau sia. Yog no thov koj tsim ntaub ntawv neeb tso rau ntiaj teb neeg, coj mus cawm seej ntiaj teb neeg. Txoov Xeeb Tsim Nyiam Keeb thiaj tsim ntaub ntawv neeb thiaj tso los mus, Siv Yis thiaj mam los txais lub luag yeej fuas ntawd. Txais tau los txog Siv Yis muaj hwj chim lawm ces Siv Yis cia li hais tias los siv raws li qhov Siv Yis ua tau ces thiaj los tub sab qe zaj huv si ne, tub sab zaj hauv muaj kaub huv si ne, hauv muaj kaub tsuas huv si ne. Ces zoo li no muaj txim tauj lwm los no ces thiaj li ua txog kawg Siv Yis thiaj nyob tsis tau thiaj tau khiav ntiaj teb thiab. Muaj hwj chim los yuav tsum nrhiav kev ncaj ncees los coj. Muaj hwj chim tsis nrhiav kev ncaj ncees tsis txo kwv hwj chim ces muaj kev muaj hwj chim yus ua tau ces yus ua raws yus qhov ua ces muaj txim tauj. Ces qhov no thiaj tshwm sim tus qauv rau pem peb roob toj siab, lub pob tsuas ntawd cov ntxooj thiaj los poob rau sab ntawd thiaj muaj lub xub ntab nyob ntawd. Ces qhov no yog qhov ua qauv ntawm Siv Yis os, rau sawv daws xyuas na, lub ntiaj teb cov ntxooj no los sawv daws ua zoo xyuas. Nws yuav yog muaj hwj chim lawm ces cia li yuav poob qab tsuas ib yam thiab. Ces los mus txog rau tom cov nqe lus puag tom no ces nqe ntawm kuv txiv nkawd hais tias tawm cig thaj twg muab dej thaj ntawd tua no ces kuv txiv twb los hais txog qhov hais tias cov tab tes no khees kam txhua txhua thaj tsam no twb yog cov tab ua dej ntag. Tab sis ua cas cov tab tau siv tsis tau, ces rov yog cov koom thav tuaj mus khwb vaim ua xwb. Yog li no mus txog qhov twg ntes qhov ntawd neeg ua txim hauv ntiaj teb thiaj coob tshaj plaws, tab sis ua cas ua txim coob npaum cas mas neeg ua phem npaum ntawd. Qhov no yog ces maj neeg them los los tua lawm. Nqe no yog nqe xaim khw rov qab rau sawv daws xyuas qhov tseeb os. Kuv kuj ntos ntau ntau tab sis mas kuv txiav qee qhov qee qhov los tham rau no sawv daws mam coj mus xyuas xwb. Ces nqe los mus txog rau ntawm nqe kom mus raws nkauj hnub nrog hli ces kuv twb tham puag ta ntawd me ntsis lawm kom taug ces yog taug kom txog ntawd. Ces los mus txog rau nqe ntawm lawv tsib tug neeg los hais lus ntawd, nais phoo Los hais tias kom xov fais, txhob muab coj los sib twb sib twb ces kub hnyiab, yuav kom nrhiav pom xov fais yog dab tsi ntiaj teb neeg. 160 lub teb chaws, 160 tsab cai na. Ces faib teb chaws thaum twg ces muaj kev kub ntxhov thaum ntawd, faib teb chaws faib cai ces koj tias koj lub kuv tias kuv lub ces sib nam ciam teb ces sib ntaus sib tua ua ntu zus ntau txheej ntau tiam yog qhov ntawd. Qhov lo lus ntawm hais tias los mus nrhiav kom tau nkauj hnub nrog hli qab ntawd ces rov los taug kom txhua tag tej no huv si na, cov tub txawg tub ntse na nyob rau hauv ntiaj teb na. Yog tsis taug txhua tag tej no ces tseev yog huab tais, taug tsis pom li. Los mus txog rau nqe ntawm hais tias muaj kev coj lub ntiaj teb. Tam sim no txoj kev coj yog dab tsi lawm, tus coj mus rau qib twg lawm, sawv daws muab ntsuam zoo saib coj los ne. Nyias yeej hais tias nyias txoj zoo lawm ntag lauj, tab sis lawv tsis fwm nom xwb ne, yog fwm mas zoo lawm. Nom txoj kev qhia nyob qhov twg? Niaj hnub no nyob hauv ntiaj teb pawj los sab daim ntawv hais tias qhia rau sawv daws tias nej ua txoj kev no mas tsis txhaum lawm ntag na, ua mas yeej muaj noj muaj haus lub neej yeej zoo ntag na. Es txhob mus ua yam no los txhaum yam no los txhaum os. Yog no nyob qhov twg lub ntiaj teb? Thoob plaws ntiaj teb twb tsis muaj ne, tab sis ua cas cov pej xeem txhaum no mas kaw nkuaj tseem tsis muaj nkuaj kaw neeg tag nrho. Yog dab tsi lawm? Qhov yuav kom taug kom pom lub hnub qab yuav kom tshawb xyuas kom tag nrho tej no rov los xyuas ua si saib yog dab tsi, yus ua lawm ne puas zoo tom ntej los yog puas tsuaj, mas sawv daws xyuas kom tseeb na. Dhau qhov no los mus txog rau ntawm qhov Hmoob lub txim txhaum ntawd no mas peb Hmoob yeej tuav rawv Hmoob txwg vaj lauj. Peb muaj ib tug laus twg txog lub cev xeeb txwv lav, peb los yog ib rooj tshoob rooj kos, peb yuav tsum txheeb tug tus txwj laug los txheeb ntaus kev neeg kev tsav, txheeb txog kev txhaj kev txhaum. Yog no ib tug txwj laug los yuav tsum paub txog kev txwj laug tias koj ua txwj laug yog dab tsi. Txwj laug yuav tsum los txheeb ntaus txog hais tias qhov zoo yog li cas, qhov phem yog li cas lawm tiag. Kev neeg kev tsav nws yuav txheeb qhov twg tuaj tiag. Thaum zoo no thiaj ua tau ib txwg txwj laug. Ces tam sim no lub neej ntiaj teb yuav kom zoo tau yuav tsum rov qab los tshawb kom txog tus txwj laug thiab tshawb kom txog tus mus phauj txiv dab laug. Mus phauj txiv dab laug no mas yog dab tsi? Thaum ntawd yog Hmoob muaj lub txim tua ntaus qav kaws ntawd lawm ces thiaj txwv Hmoob huab tais tus ntxhais tsis pub yuav ib tug neeg ntiaj teb ces thiaj khi txiv dev zov thiaj deev dev thiaj muab fa phem lem naj. Ces tam sim no thov ntiaj teb neeg ua zoo xyuas na. Tus phauj ntawd mus poob rau teb chaws Akiv, ces thaum no ces Akiv thiab Meskas lawv ces yog Hmoob tus ntxhais xwb, cov xeeb ntxwv xwb, sab tid yog cov tus phauj cov tub xwb, sab tim no yog cov tub huab tais cov tub. Yog li no sab tid poj niam thiaj muaj xiv, sab tim no txiv neej thiaj muaj xiv. Dhau qhov no los mus ua ntu zus yog ua li cas thiaj li ho twb yog huab tais lawm ua cas tseem ho tuav tsis tau lub ntiaj teb tseem ho puas tsuaj? Vim thaum ntaus qav kaws ntawd muab lub txim ces Suav yuav muab tua pov tseg, Suav yog cov yuav tes huab tais tsis zoo ces muab tua pov tseg. Tua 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 txog kawg tua tsis yeej thiaj muab tus ntxhais los rau huab tais Hmoob yuav ua niam yau so nyoog Hmoob. Thaum no tus ntxhais huab tais Suav ntawd mam los soj tau mam muab tau Hmoob lub pov mam li tua tau huab tais Hmoob lawm. Ces thaum no zaum no lub ntiaj teb tag kev tag tiam swb tsim txom lawm, thov kom ntiaj teb neeg ua zoo xyuas. Suav los yeej yog txiv dab laug na, tom Meskas los yog mus phauj na, mas thov kom sawv daws muab zoo zoo xyuas zoo zoo. Ob haiv neeg loj no los yeej tsis pov tseg os, niaj hnub no sawv daws tham mas yeej tias luag muab Hmoob tsim txom txaus mus ces yuav cia kom luag tuag tas mus. Tsis yog, nyias muaj nyias lub txim os, Hmoob los yeej muaj txim ntau ua ntej os. Ntiaj teb neeg ua zoo xyuas, tsis yog tias yuav tham yuav cais ib tug rau ib tug, ua zoo xyuas lub txim zoo. Hmoob los yeej muaj txim ua ntej los lawm os. Ces thiaj tau tua li ntawd ces sawv daws txhaum ua ntu zus ces qhov ntawd thiaj yog raug rau lo lus hais tias tsiaj tsis hwm tswv tsum rau tom, tub ki tsis hwm niam hwm txiv tsum rau luag cub luag khi ces cov phoj caub yeej puag thaum ntawd yeej ua ntawd los ua ntu zus. Ces nqe ntawm uas txoj cai ntiaj teb zaum no sib cam ua nqe qees koj hais tias koj txoj yog kuv tias kuv txoj yog ces qhov ntawd ces los rau ntawm kev cai Khoom Npus Loos os. Khoom Npus Loos tso los kav ntiaj teb no mas caws qhaub cia na. Caws qhaub cia yog hais plaub tag ces qhaub txhais na. Tab sis thaum no leej txiv mus nyiag luag cuab xuab ntawm kev, yawm txiv mus nyiag xuab, ces ntos li cas los tub sab lawm ces tias txhaum. Ces yog zoo li no no ces yeej txhaum xwb lauj no ces tus ntxhais txawm hais tias, Koj txiv, twb yog yus txiv kiag tso es kuv maim twb nyob ntawm yus ho yuav pab tsis tau no ces thaum no tus vauv thiaj li tias, Yog li mas pab ntag. Tus vauv los sau dua tshiab, thiaj sau hais tias ib, laus tas nyuj kas lawm, tsis muaj txim, ob tuaj yog cuab ntawm kev ces nyiag tsis muaj txim. Ces yog no ces tsis muaj txim lawm no ces plaub tag cas qhaub tsis txhais. Thiaj tias qhov liab los hiab lab me no tsis lab, hais ob zaug tsis lab, zaum peb taum teg kiag qhaub mam txhais. Zaum no ntiaj teb neeg los tus plaub tag qhaub thiaj tsis txhais, ces koj tias koj zaj yog, kuv tias kuv zaj yog, thiaj sib cav sib ceg ua nqe qees lub ntiaj teb. Mas kuv thov kom cov tub txawg tub ntse ua zoo los muab xyuas cov qauv no na. Cov qauv no tsuas yog Hmoob txwg vaj laug tham tseg xwb, peb los yeej tsuas ruam tsis paub dab tsi hlo, tab sis mas peb muaj cov niam cov txiv, cov Hmoob txwg vaj laug yeej ntua ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam los xwb. Tam sim no lub ntiaj teb txhov quav niab lawm, kuv lam muab tham no rau nej cov me nyuam coj mus rau xyuas tias yog sawv daws ho ntshaw no los taug mas tseem ntau ntau, tab sis mas piav xov tooj xij piav ntxais ncua me ntsis no xwb na, cov me nyuam na. Txij hnub no tod sawv daws muab xyuas saib cov qauv no kev puas tsuaj los lawm yog dab tsi, kev zoo yog dab tsi no ces sawv daws mam ho muab ua zoo taug coj los kho lub neej ntiaj teb. Tam sim no sab yaj sab yeeb huv si os, sab yeeb los hais tias yuav kho kom zoo tab sis yeej yuav tsum muaj qhov puas tsuaj ntej tso. Sab yaj los yeej tias yuav kho kom zoo, tab yuav muaj qhov puas tsuaj ua ntej tso. Sawv daws npaj loj kawg kiag tias yuav kho kom zoo ntag, tab npaj rhuav loj kawg kiag, yog dab tsi lawm ntiaj teb? Sawv daws puas sib hlub lawm xwb? Yog sib hlub yuav tsum los ua zoo taug ua zoo daws xwb. Qhov kev sib ntaus sib tua no nej mus ntov ib tshob dej rau ib pawg neeg nyob ntawm nej ntov mus saib puas seem tus twg no mas. Ntov mus yuav tsum tsis seem xwb, tus muaj hmoo thiab tsis muaj los yuav tsum ntub mus xwb. Yog los siv hwj chim ces yuav tsum ntub mus. Mas ntiaj teb neeg peb yog cov niag laus xwb, peb muaj hnub muaj nyoog lawm, cov peb puas yuav pom sawv daws lub neej mus tom ntej ntev li cas, tab sis mas txhawj xeeb txog sawv daws lam muab tham ib qho ua qauv no rau sawv daws coj mus xyuas, rau cov tub txawg tub ntse tsis hais ib haiv neeg twg lauj, hauv Amelikas, hauv Nplog, hauv Suav, hauv Nyab Laj, hauv Hmoob, hauv Fab Kis, dab tsi los nyias coj mus xyuas nyias na. Yeej meem txhais zoo rau ntiaj teb neeg xyuas. Haiv neeg twg thiaj los taug tau tias lub teb chaws no mas nws siv tau txoj qaub ntuj lawm. Cov rau txim rau thuv cuab khi no mas tib co neeg hnub siab tho ntsa, nyias qoob nruab txhab, nyias tsiaj qab nkog, deev poj nruab pais, deev txiv nruab tsuag lawm xwb ntag. Cov ntshaw noj ntshaw haus ces yeej nrhiav tau hau kev tag nrho los coj lawm. Yeej pom kev kaj nrig tsis muaj kev ntshai rau txhaum txim txhaum thuv lawm ntag. Muaj nom muaj tswv lawm. Yog lub teb chaws twg coj tau txog qhov no lawm ces cia lub teb chaws ntawd los ua tswv ntiaj teb na. Ho yog lub twg los coj tsis tau txog qhov no no ces sawv daws yuav tsum tau nres rov los xyuas tso. Xyoo no yog tsov xyoo na, nyuam na, xyoo 2022 no. Tsov xyoo no mas lub hwj chim tsov mas loj kawg kiag, tab sis ntau txheej ntau tiam siv los lawm. Thaum twg los yeej siv hwj chim tsov, sawv ib tug huab tais thaum twg ces siv hwj chim tsov, yus yog tus muaj hwj chim ces yus hais li cas ces li ntawd xwb. Ces ntiaj teb neeg thiaj tsis fwm ne, hais tias ua cas twb yog huab tais lawm tso sawv daws pheej tsis fwm. Yus siv hwj chim tsov xwb ne, yus twb tsis siv hwj chim neeg ne. Hwj chim neeg yuav tsum coj los nrhiav hau kev rau xwb. Yus siv hwj chim tsov yus cia li tias muab saib xwb a na khoo kiag xwb ntag kom cia li yuav li xwb ntag no ces khoo ces tus ua yeeb ncuab rau koj los yeej muaj lawm no ces siv hwj chim tsov no ces siv tau ntau txheej ntau tiam lawm. Ces xyoo no yog tsov xyoo, thov kom sawv daws ua zoo xyuas, txhawb kom tau rov los sib cig. Hwj chim tsov no mas nws siv tau ntau txheej ntau tiam, cov poj koob yim ntxwv yeej ntuas ib txwm hais tias pom nom ces yuav pluag, pom tsov ces yuav tuag no na. Cov lus no yeej ib txwm os. Mas zaum no thaum peb Hmoob thiab ob tug phaj caub no mas, phaj caub Phaj Khu thiab phaj caub Phaj Nyis Xus no, phaj caub Nyis Xus tsis muaj npe os. Tus phaj xeem phaj caub, phaj caub Phaj Khu thiaj muaj npe, tus phaj xeem phaj caub. Tab sis Phaj Khu lav los sib tsim txom ces Phaj Khu kawj koj nti, Phaj Nyis Xus kawj lawv qab los. Thaum no ob tug phaj caub no ces los khib saub lees ke los sib tsim txom ne, pej xeem sib tsim txom pej xeem, phaj caub sib tsim txom phaj caub na. Ces hlo no tej a nyog khu thiaj hais txog qhov tias nas xoom mus nas xoom thauj yeej khuam no na. Muaj ob tug phaj caub lawm loj no ces tsis sib haum ces thiaj muab nkawd faib ib leeg kav ib sab ntuj. Ces Mis Kas kav rau sab, Phaj Khu kav rau sab ntuj kaj no, Phaj Nyis Xus kav rau sab ntuj tsaus. Ces tam sim no txoj cai sab ntuj tsaus thiab txoj cai sab ntuj kaj no tuaj sib ntsib rau qhov twg ces thiaj sib ntaus sib tua ua luj ua liam rau ntiaj teb qhov ntawd. Thaum no Hmoob tsis fwm ob tug phaj caub no lauj. Hmoob thiaj teev ntuj xwb, teev huab tais ntuj xwb no, Hmoob yog tus siab ne. Hmoob yog tus siab, Hmoob yog tus nrab, Hmoob sawv tuav txoj cai ntuj. Tab thaum no tias ua cas Hmoob tsis fwm ob tug phaj caub ntawd no ces muab Hmoob tus txov na, ces Hmoob tus nyob puag hauv no na. Thaum no tshuav ob tug no xwb ces lub ntiaj teb ua yoj ua yees yuav nchuav lauj. Tam sim no yuav kom lub ntiaj teb rov tus tau es rov haum xeeb es pej xeem rov tau noj zaub tsib hno tsuag los kom qab tsheej, nqaij hauv dej los kom qab tsheej, caw pw txaj xyoob txaj ntoo los kom pw tau, yuav tsum tsa peb tug kom rov sib cig no na. Lub ntiaj teb na, peb tug los sib nres no mas lub ntiaj teb tsis nchuav lawm, thaum no mas nyob ces twg nyob ces ntawd, txoj cai ntiaj teb tib txog lawm xwb. Nyob qab teb qaum teb ces teb twg ces ntuj twg los nyias noj nyias thaj tsam ntawd, nyias muaj nyias tswv kav thaj tsam ntawd. Yog leej twg ua tsis zoo ntawm thaj tsam ntawd saib tus tswv coj txog li cas lawm, yog coj muaj hauv kev lawm tus pej xeem ntawd haj tsis zoo nws mam txiav txim nws tus kheej. Kev kom ncaj ncees hauv ntiaj teb tsis muaj ib tug txiav yuam ib tug. Qhov no yog qhov kev peb yog cov niag laus xwb tab sis peb cov Hmoob txwg laus ntuas ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam no, cov lus no lawv ntuas tseg. Kev cawm seej ntawm peb tsev neeg Phas Vias yog tau rau tiam tsis muaj me nyuam ntsuag txij thaum lawv muab huab tais tua los lawm, mas los ploj rau 85 lawm no ces 85 ces thiaj muaj pab npua teb dhia tsua. Pab npua teb dhia tsua ntawd ces thiaj muaj lub qhov puav ces muaj cov tub txawg tub ntse yuav pha sawv daws poob tsua ua si na. Mas cov tub txawg tub ntse los tsis hais tias yuav hais yuav thuam tus twg. Hais no mas hais kom sawv daws tso hwj chim kom los coj kom tau tiaj tus xwb no. Peb lam tham li no rau hauv no rau ntiaj teb neeg coj mus xyuas qhov me ntsis xwb os cov kwv laus lawm thiab ntshe tsis muaj hnub yuav tham tau dab tsi ntau lawm tab sis yog tham me ntsis no yog ntiaj teb neeg xyuas yog tseem ntshaw thiab tseem xav yuav no los ua zoo taug, taug qhov twg ho tsis pom tseeb no los caw piav mas tseem ntau ntau hauv na, tham no rau cov kwv xwb os na. Kuv tham tas no.